So that's the delivery first start hoise. So etia hoi jaise, brother James ulabole ase. Bro James. Hello. Thank you. Thik ase, bhal ase. Okay. Hi guys, once again I am at Nexa showroom, Dimapur te ahina ase. And aji bi moi aha tu hoise delivery of Jimny. Etia discount chuli ase de. Discount te apni jodi Jimny lobole plan kuri ase koile toh ekdam bhal decision hobo. Kile mane Jimny la price ami khan jani ase, costing kiman ase. To etia best value for gari saise koile Jimny bi ekta hobo. Kile mane etia discount chuli ase. You will be getting 3,30,000 discount. Jimny te etia white color te apni kina lagi ase. Apni khan para do let me know in the comment section. Aro yate Nexa la gari khan borta ase de. And gari lobole thaka tu ase yate Brother James. Hello. Hello, hello. Tai para loi ase de gari tu. And yate tahan consultant lote olop kotha sotha kuri ase etia. So delivery la moi apni khan ke dikhai dibo bole ase. This is Jimny Zeta tu ase, second top tu ase. And consultant bro Kihoto aru yate bro James para loi ase. Etia delivery key tu dia ase. Chalo, clap mar dise de. Congratulations. Etia ki Acha, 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 acha. Nexa la side para gift ekta de de. Etu gift bi di dise. Acha, acha. Chalo. Etia photo session. Apni khan Jimny lobole ase koile etia right time ase de. Kile mane discount de apni khan jodi loi ase koile right decision hobo. Value for money gari hobo etu etia. Acha, acha, acha. Etu karne Zeta de apni khan ke 1 lakh bank discount thakibo, hoilebi apni khan through Nexa jabo lagibo. Etu bi moi apni khan ke bhal para janai di ase de. Through Nexa para apni khan bank finance kora nai koile 1 lakh la discount apni khan napabo de Zeta de. And Alpha loise koile apni khan ke 1 lakh 50 pabo. Hoilebi apni khan through Nexa showroom khan para dealer para jabole lagibo de, nohole napabo. Baki Zeta de etia cash discount ase 1,75,000 and Alpha de ase 1,80,000. Cash discount, etu tu direct discount dibo apni khan ke. Enika ase. To etu Alpha logote compare kurise koile yate washer tu nathakibo, headlight washer nathakibo, and yate alloy wheels nathakibo, and push start button yate nathakibo. To Alpha te and khali moi ekta doubt tu ase, cruise control ekbar sabo. Yate bi request sensor nathakibo, Alpha te ase, Zeta te nathakibo, and push start button Alpha te ase, Zeta te nathakibo. Cruise control Alpha te ase, Zeta te cruise control nathakibo. And Zeta te 7 inch la touch screen, Alpha te 9 inch la touch screen thakibo. Etu la difference ase. Baki touch screen etu khan toh sob thakibo yate. Oh, brother, congratulations. Thank you, thank you. Congratulations. Acha, apni lua la olop kahani koi do. Apni etu kile loise? Aru etu notun Jimny ahise, launch hoise, ene experience kuri sabo koi kine. Acha. Tala feedback bishi bhal pa para. To personally experience kuribo kone lo ase. Acha, apni discount kini discount la do? Yeah, bishi bhal discount paise. 1 lakh 75, I guess, paise. Aru moreover, gift khan bi paise. Bishi khushi ase. Acha, brother James, apni tu cash na finance? Nai, finance para loise. Finance para loise. Zero down payment te para bhal offer aha karne ami uthai loise. Zero down payment? Yeah. Acha, etu bi bhal ase. Hoi, hoi. To etu Zeta variant tu ase na? Yes, yes. Zeta variant white color te ase. Hoi, so, hoi. Congratulations once again. Yeah, thank you so much. Bhal ase. Thank you. Etu zero down payment te loise de. To apni khan 1 taka bi nidi kena, 1 taka bi nidi kena apni khan jodi Jimny lobole mon ase koile etu bi paribo. Hoile bi that will depends upon your CIBIL score. Apni la CIBIL score kini ase etu bi bank khan para sabo. Thik thak ase koile tu apni monthly bhal para pay kuribole paribo, amount tu pay kuribole paribo koile tu apni zero down payment te bi lobole paribo de koina moi etu bi janai di ase. And so yate Nexa la gari khan stock te thaka khan tu etu khan ase. Moi etu la discount offers khan thaka khan etu la video bi moi banai di kena ase de. So apni khan sabole paribo, link moi description box te rakhi dibo. So hello. That's all about Nexa. Etia yate tai ke olop kiba kibi hikabo. mane connect kina kuribole lage. Oh, challenge ase, khan kine use kuribo. Etu khan Nopur ase. Nopur. Brother Kihoto para brother James ke olop hikai dibo de. So, etia hoi jaise, brother James ulabole ase. Bro James. Hello, thank you. Thik ase, bhal ase. Okay. So, bro Kihoto consultant ase de. Thank you. Okay, bye. So that's the delivery. First start kurise bro James para. Jimny. Bhal offer te chuli ase. Apni khan etia thik enika time te apni khan Jimny tu luise bole moi aru ekbar koi ase, apni khan mind nokuribi. Ekdam bhal value for money gari ekta ase de etu. So that's it. Okay bro, bye bye. So that's it with the video. Thank you so much.